Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, Bassin Labou, ici même chez Kanal Austral, puisqu'on a le plaisir d'avoir avec nous un groupe, in banna lé konm nou, lé konm zot. Le group i apèl Komzot. É nou na le plézir d'avoir avec nous Luciano, Luciano Mabrouk. Hein, koman sa va, Luciano ? Lé la, dousman, dousman. Plézir d'èt la. Donk, mèrsi aou invit anou. Na lontan mi koné aou parske ou na in vié klip ki pas shé nou, hein, an Mazanbèk, sé sa, ouais, Mazanbèk, ouais. Nou nora lokazion d'an parlé talèr la, hein. Ouais. Ou lé pa tousèl parske a koté ou na Pascal osi avèk ou, hein. Pascal, koman sa va ? Pascal Gaps, sa va bien, Pascal Gaps, hein. Bien, sa va trè bien, mèrsi. Pèrkision, batèr, batèr sirtou, hein, voilà, sirtou, sirtou, hein, voilà. Zordi nou navé pa de batri, hein, mé nou va oir aou talèr a lèv in ti pé, hein. Oui. É apré, Luciano, ésplik amoin in ti pé, banna, sé ki ? Ben, banna, i fé, an fin de kont, nou la mont in prozé, hein, Komzot 30, sé Komzot 30. Ouais. Mizik, expo é solidarité. Donk, banna, sé lékip ki fé l'expo. La, nou na Réo dovan nou é Philogène, sé Réo ki zèr l'expo, sé le komisèr de l'expo. Dakor, lé dalon la pintir BBK 73 avèk Réo, hein, Réo, hein, la pintir ou skiltir ou ? Ah, moin, sé plis la pintir, moin. Plis la pintir. La pintir é graffiti osi. Graffiti osi, hein. Ouais, ouais. Donk, nou voi osi si Richard pé fèr in gran plan la, oui, voilà, mèrsi Richard, avèk tout lé pintir ki son a l'arièr la. Ou va ésplik anou in ti kou talèr kosa i vé dir tout sé pintir la. É apré, avèk Philogène osi, a koté, si pas in ti kou le mikro, Philogène, pétèt Philogène va dir anou in ti kou, ali, sé koi ? Bonsoir, Kanal Austral. Voilà, Philogène, ou fé koi, hein ? Moin, sé la pintir é in ti pé de graffiti de tanzantan. In ti pé de graffiti, hein, voilà, voilà. Nou, é mi fé parti du kolèktif pour l'opération Komzot 30. Voilà, Komzot 30, hein. Komzot 30. Hein, poukoi le 30, Luciano ? Mé sé 30 an. Ah, sé 30 an. Dan sèt ané, Komzot na 30 an de karièr, donk voilà, i fo nou fèt sa, i fo nou fèt sa bien. Sé pou sa nou la fé se prozé la, koi. Dakor, avèk osi l'asosiasion Koulèr Lokèr. Voilà, voilà, voilà. Komzot, Komzot de 30 an déza, na de lo la koulé sou lé pon pandan sé 30 an la. La u dé o, la u dé ba, mé la u bonpé de o sirtou osi, hein, avèk plizièr morso. Du reggae ésansièlman. Oui, ki du reggae, ouais, ouais. Nou la komans konmsa, ben, nou la tienbo konmsa, koi. Ouais, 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 ouais. Pascal la touzour été la osi dopi sé 30 an la. Oui, touzour, voilà, 30 an, parèy. La zamé largé alor. Non, zamé largé. Mèt bien le mikro dan la boush. Dopi le dépar. Oui. Bon, sa poin fin, mi koné pa. La poin fin. Non, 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 la poin fin, hein, i pé pa y avoir. Kan ou pas 30 an la, sé égzaktoman konm in moun kan li marié, donk konmsa, si li la véki avèk son madam lé sèt promié ané, lé bon, li divors pi. Hein ? La, sa 30 an, mé la, li divors pi, la, non ? La fini, la, la fini, la. Li batay, mé li divors pi. Li batay, mé li divors pi, hein. Sa a droit, a gosh, mé li revien la mèm. Oui, li revien la mèm. Oui. Li di, alé, sa ou lé, ou vé alé, alé gard partou, mé de tout fason, ou koné, té la mèm sa, té rien. Reggae, sa la touzour été zot vréman mizik de prédiléksion, sa, sé zot mizik ke zot la touzour fé. Ah, moin, pèrso, oui, oui, reggae, touzour. Reggae. Reggae, reggae, reggae dancehall, dancehall. Ouais, ouais. Touzour. Touzour. Pou fé pèrfèksionn anou la-dsi. Ouais, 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 ouais. É Komzot, hein, Luciano, par égzanp, hein, konbien de morso zot la u pandan sé 30 an la, hein ? Ah, mi kont pa, na omoin uit albom, uit, uit. Uit albom. Ouais, ouais, ouais. Mi koné, la di, kan i yèm, i kont pa. Koné, hein, kan i yèm, i kont pi, hein. Mé moin, mi kont pi, nou fé, la. Néna inn i doi arivé ankor, i doi arivé sèt ané, mé avèk tout bann problèm la, la pa sorti. Mé i va arivé lané proshèn. Mé par kont, nou la fé in prozé avèk Pascal, i apèl Pascal Gap Session. Ouais, ouais. Donk sa va komansé sorti sèt ané mèm. Li va an parl azot myé ke moin. Donk voilà, koi. Dakor, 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 hein. É zot mizik, in mizik reggae, mé èske sé in reggae koman, in pé roots oubien sinon in reggae plito trankil, Lé mélanzé. Mélanzé. Mélanzé, lé roots, lé beach, lé É love. Tout sort reggae. Ouais, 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 ouais. Moin, mi konpoz an fonksion mon imèr. Dakor, dakor. Donk, défoi, mi lé an kolèr, morso lé an kolèr. In pé revandikatèr osi, in pé, kèlkefoi. Défoi, mi revandik, morso i revandik, défoi, mi lé zoyé, morso lé zoyé. Donk voilà, sé, ouais, ouais. Morso i ariv, sé linspirasion. Morso i ariv, si moin lé an kolèr, le morso sera revandikatif. Dakor. Si moin lé zoyé, le morso nora plis de zoi, épi voilà, koi. Donk, konm pa de zoi, mé sé lamour, sé tout, hein, lamitié avèk, donk voilà. Ouais, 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 hein. Talèr, nou la parl in ti pé avèk banna, mé la, mi rès in ti pé avèk zot, hein, eskiz amoin, mé kèl lé le sekré pou fé tenir in group pandan 30 an konmsa ? Pascal. Ah, Pascal, moin, mi Pascal, li réfléshi. Vous avez vu, li réfléshi. Le sekré, ben, ladan, néna sirtou la disiplin. Ouais. Néna sirtou la disiplin épi lanvi vréman. Lanvi vréman. I fo ou yèm vréman. Ouais, ouais. Si ou yèm pa, ou poura pa tenir. Hein, hein. Sa, konm in tantine, fo ou yèm ali vréman. Si ou yèm pa, ou poura pa tenir. Bien sûr, bien sûr. Mé é le vice versa, hein. Ouais, ouais, dan se group-la, la pa rienk Pascal, Luciano, na dot pèrsone osi. Non, na dot osi. Hein ? Oui, néna, bon, néna Pascal, la ke, La, pou linstan, la, la formasion d'ozordi, néna Pascal la batri, néna Jamy Pedro la bas, néna Guinoël Alexis é Grégory Mégarus klavié, oui, néna amoin, bon, le shan, néna Rodolphe Céleste a la batri, a la gitar. Apré, néna Pierre Taitong o tronbone. Épi, lavé Thierry Esler, i vien de partir a la tronpèt, épi voilà, koi. Dakor. Donk, par kont, pou le 20 novanm o Kabardock, nora Théo Ledoux, tronbone, é Yann Martin a tronpèt. Dakor. Donk, zot la désidé de mèt in ti pé plis de kuiv dan zot reggae, oubien dopi touzour, la touzour u in pé de kuiv dan... Non, touzour avoir lé kuiv. Moin, mi èm sa, moin, parske mi èm pa tro lé kuiv avèk klavié la, mi trouv tro, lé tro sintétik. Ouais, ouais. Moin, mi èm lé vré kuiv, tu vois. Épi, mi èm osi lé kèr, parske la, nou, la, pou le 20 o Kabardock, nora in séksion de kèr. Nora sèt kèr avèk nou pou, voilà, pou... Sèt. Donk, ouais, sa fé du kèr, la, in ? Voilà, ouais, parske mi èm sa, koi, lé zarmoni vokal, tousa, mi ador sa. Ouais, ouais. Donk, nora vréman in travay otour de la. Épi, par rapor a in shanson ke mi vien, sa sorti bientô, i apèl Koulèr lo kèr. É ladan, lo kèr lé aranzé in pé gospel. Donk, sé pou sa, na tout sa moun la. É pou shant morso la, nou la amenn tout sa moun la sur sèn anlèr. Dakor, dakor. In gro dat, parske 30 an, sa se fèt, in. Ah, bien sûr. 30 an, fo donn le paké. Sé pou sa ke, ben, na le dalon la pintir lé la avèk zot, in, BBK 73, in. Sa mèm. In, 73, sété koi ? Talèr ma demandé, mé la... Ah, sé in niméro de kod postal. Poukoi lé fé konpliké, kan i fé sinp, in ? Ah ben oui, voilà, voilà, ouais, ouais, ouais. Dalon la pintir. An fèt, dan sé 30 an de Kom Zot la, é ben, zot la été in ti pé, zot la partisip in ti pé pou pouvoir mené a bien se projé la, in, dé 30 an de Kom Zot, in, Kom Zot 30, sé sa, in, sé sa, sé sa, Kom Zot 30, in, é avèk de la pintir é de la skiltir. Alor, kan zot la désidé de pind pou sé 30 an la, kosa zot la désidé, kosa la inspir azot pou reprézant 30 an d'in group kom Zot ? Voilà. Ben, lidé de dépar, lété déza établi, sé ke nou pran lé tit du futur album ke sa sorti pou lé 30 an de Kom Zot. Luciano la donn amoin la responsabilité de mont in expo. Moin, ma la fé in séléksion d'artis, d'où le collectif BBK 73. An fin de kont, nou la donn lé tit a sé 11 artis. Néna la pintir, la skiltir é la foto. Donk, nou la di azot, shoizi lé tit ki inspir azot é de ilistr an foto, an pintir é an skiltir. Donk, shakinn la shoizi zot bann tit. La ou néna in égzanp konkré, néna in skiltèr, ben, li la pran in dé tit du futur album ki apèl Dernier morceau. Ben, li la fé in phénix. É le phénix, li gingn éksplik myé ke moin sak li la voulu fèr, mé moin, ma la konpri la démarsh ke li la voulu fèr. Le phénix, sé, li éksplik ke le phénix, i renaît toujours. Un dernier morceau, sé kom in artis, kan li fé son dernié morso, na touzour in rapèl. Le piblik, i redemann, i redemann. Épi, le mésaz for, sé ke tan ke néna la vi, néna léspoir. Ouais, ouais. É apré, ben, lé pint kom Philogène, kom moin, kom Lalao, kom Christophe Genas, Jimmy Cambona, ben, banna la fé dé pintir par rapor o tit ke zot la shoizi sur l'album ki sra sorti l'année prochaine. Dakor, dakor. Nou va revenir dan in instan, parske nou na lèr ki avans la, in. Nou va revenir dan in ti instan, nou va reparl ankor de la pintir, nou va reparl avèk Philogène dan in ti instan. Mé la, Luciano, Pascal, in, nou sava in ti kou, mi sa lès azot dé sur sèn isi mèm avèk in promié live ke zot la fé pou nou, i apèl La Recette, in. Nou sava, anfin, zot i sava fé se morso la, nou va parl in ti pé de sèt resèt la apré. Lé bon ? Ke zot i mèt dedan, lé bon. Si zot i mèt koton mili oubien zot i mèt pa koton mili, in, zot va dir anou. Lé bon. Nou mèt koton mili dedan, nou. Lé bon. Alé, lé parti. Apré, nou revien dan in ti instan, in. Alé, à tout de suite. Fé moin lé mèm, mi vé ankor gouté. Non, moin lé pa ragoulé. Pou ti kèk o shokola, la resèt tout sèl néna. Fé pou moin, fé sa. Fé moin lé mèm, mi vé ankor gouté. Non, moin lé pa ragoulé. Pou ti kèk o shokola, la resèt tout sèl néna. Pou moin fé sa. Mé foi moin la gouté, tèlman bon mi té vé, toultan ou té i fé sa pou moin. di amoin poukoué ou vé pi. É moin lé mèm, mi vé ankor gouté. Moin lé pa ragoulé, pou ti koko shokola, la rosèt tout sèl néna. Fé pou moin, fé sa. Fé moin lé mèm, mi vé ankor gouté. Moin lé pa ragoulé, pou ti koko shokola, la rosèt tout sèl néna. Pou moin fé sa. Sèl i pé pa tout la. Fé moin néna pou sa. Ou tou sèl i pé fé sa pou moin, doudou. La rosèt tout sèl néna. Pou moin fé sa. Ala dé poukoué gaté, ou la mèt amoin ankor dan la pèn, mon lémé, ou la arété. Mi domann aou souplé, fé. Mon lémé, mi vé ankor gouté. Moin lé pa ragoulé, pou ti koko shokola, la rosèt tout sèl néna. Fé pou moin, fé sa. Oh, fé mon lémé, mi vé ankor gouté. Moin lé pa ragoulé, pou ti koko shokola, la rosèt tout sèl néna. Fé pou moin, fé sa. Oh. Pou moin. Da ba da ba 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 ba. Da ba bébé. Mon lémé. Pou moin. Da ba da ba ba da ba ba ba. Da ba bébé. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, se soir, avèk Komzot ki fèt sé 30 an de karièr isi, é se morso ki apèl La Recette. Sé koi sèt rosèt-la ? Ben, anfin, moin, kan ma ékri mon morso-la, kan mi di la rosèt tout sèl néna, an fin de kont, sé ou shant, sé in shanson d'amour. Sé ke, poukoué le kou de madam ? Parske li néna, pou li, sé tout son, tout sa, sé in rosèt, koi. Sé pou sa i yèm ali. Ouais, ouais. Tu vois ? Donk, tout sèl, sé tout sèl néna. Ou yèm ali, parske sé tout sèl néna sèt rosèt-la. Ouais, ouais, ouais. Donk, ouais, voilà. Donk, sé pou sa, voilà in pé lidé du morso, koi. Fé mon lémé, mi vé ankor gouté. Mé moin pa, moin, non, moin lé pa ragoulé, la rosèt tout sèl néna. Dakor. Tu vois, parske, voilà, vé dir, ben, èm amoin ankor, tout sa la, anfin. Dakor, dakor. Sof ke moin, mi, mé zot lé sig lamour, alor, dan zot bann morso la, alor. Mé konm mi di aou, sé selon mon imèr. Ben, voilà, konm mi di aou, ben, moin, mi lé amoureux osi, moin, donk fo mi shant amour osi. Ah, ben, voilà, ben, pa toultan mi lé an kolèr, koi. Bien sir, bien sir. Mé kan zot i sort in morso konmsa, kan ou ékri se morso-la é ke Pascal dèrièr la batri, li devien osi amoureux, forséman, in ti pé, non, Pascal ? Ah, mi amoureux, moin. Oblizé mèt bien le mikro dan la boush, oui, oblizé. Ah, mi èm bien mon madam, mi amoureux, moin. Oblizé. Ah oui. Non, mé la, li la ral aou dan in amour ki lé le sien, é par konsékan, li devien le vot osi, le tien osi, puiske de tout fason, apré, sé in ansanm, parske la mizik, sé in partaz, é ou lé dedan osi, voilà, ou lé dedan osi, in. La pa bezoin k'ou lé ékri le tèks pou forséman èt dedan. Non, non, mé mi resan osi. Ou resan osi. Ou konpran ? Si mi zoué ali, moin osi, mi mèt le batman k'i fo. Voilà. Pran lamour. Voilà, voilà. É an tèrm de resanti, nou néna dé zartis avèk nou, in, se soir, dé zartis ki va ilistré zot 30 an de karièr avèk Dalon la Pintir, avèk Réo é apré avèk Philogène. Philogène, si ou pé pran in ti kou le mikro, s'il te plaît. Ou la di amoin konmsa ke, an fèt, zot dé zot lé pint osi, in. Donk, zot la éksprim azot in ti pé sur dé toil, in. Sé toil-la, sé dé toil ki von èt ékspozé lor de sé 30 an-la dan sèt soiré-la ki va se pasé à quel endroit encore ? À la Friche au Port. À la Friche au Port, voilà, hein. L'expo à la Friche au Port du 12 au 29 et le concert au Kabardoc. 12 au 29, 12 au 29 novembre. Novembre, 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 hein. Et le concert au Kabardoc le 20 novembre. Le 20 novembre, hein. Alors, kosa la inspir azot ladan ? Kèl tèm va arivé ladan ? Très coloré, oubien sinon dan in ti koulèr in ti pé sonb, oubien na de tout ? Pour La Réunion, il faut toujours de la couleur, faut de la fleur, faut du coloré. Ah ouais. Hein, comme sur le plateau. Mais surtout, le groupe Komzot, c'est quand même quelque chose de, comme qui dirait, c'est du terroir, c'est de la nation, quoi, hein, c'est du local. Et quelque part, ben, il fallait quand même avoir aussi avec les artistes du local, quoi. Et quelque part, on a du Monsieur Way sur la table. ça parle déjà du travail réunionnais. Et moi-même, un petit peu derrière, on a quelques toiles que j'ai produit, ben, pour l'événement, hein, l'expo. Et moi-même, j'ai choisi la couleur, les fleurs et un petit peu le thème mystique des esprits et toutes ces légendes qu'on a à La Réunion, bien sûr. Ouais, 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 hein. É dé zèkspo, la fine fé kèlk-in konmsa isi à La Réunion, oubien ? Moi-même, oui, j'ai déjà exposé, ça fait quelques 10, 15 ans que, ben, je peins, hein, je pratique le pochoir, je pratique la peinture. Et après, ben voilà, on essaye de faire son petit bonhomme de chemin à travers tous les projets possibles et imaginables. Ah, et là, je pense que pour les 30 ans de Kom Zot, c'était l'occasion de vraiment appuyer sur les couleurs locales, quoi. Ah, dakor. Ouais, ouais, ouais. Néna in késtion, konm néna in pint toultan avèk moin, ke moin la anvi de pozé. Luciano, si mi di aou in ti kou ke bann pint la, lès lo mikro avèk ou, hein, bann pint néna in problèm. Banna néna in grav problèm. Koi ? Ah bon ? Sé pou sa ke moin osi, moin la komans pinn in ti pé. Kan moin la vi se problèm-la, moin la arété. I paré ke lé pint, ce sont des éternels insatisfaits. Sétadir ke, erèzman, la invant le vèrnisaz, hein, sinon, banna i pinn mèm, i pinn mèm, i pinn mèm, i arèt pa. In tablo zamé fini. In tablo la zamé fini. Fo vèrni le tablo pou ke li gingn pi mèt in koush desi. Mé ou koné, mizisien lé parèy, hein. Mizisien osi lé parèy. Ouais, ouais, a in moman doné, fo sorti, bin, i fini, mé in morso la zamé fini, hein. Ouais, ouais, ouais. Donk, voilà. É apré, néna le vèrsion live, le vèrsion sesi, le vèrsion sela. Ouais. É voilà, sa doi touzour avoir touzour in ti trik pou azouté, voilà, voilà. Touzour an trin d'éséyé de pèrfèksioné, Philogène, la osi, ou lé konmsa dan out bann pintir, é ou la du mal a arété. Sûrement que comme dans la musique, la maquette, il y a plusieurs papiers. Et ensuite, on essaye de se mettre une ligne directive et on essaye de trouver un projet final. S'arrêter avant de mettre trop de peinture, s'arrêter peut-être, pour les musiciens, je sais pas comment on dit, mais voilà, ouais, il faut s'arrêter avant de mettre trop de peinture. Et c'est pas facile, c'est pas facile, c'est pas facile. Ouais, je pense que c'est pas facile, ouais. Ouais, ouais. An mizik, sé kan na pi rien pou tiré, la lé bon. Voilà, voilà, voilà. Kan na pi rien pou... É ankor pintir kan le po lé vid. Mé kan le po lé vid, mé parèy, voilà. Fo s'arrêter avant. Non, non, mé atann, néna inn osi i koné kosa i vé dir gingn pi arété, la, sé Pascal, kan li lé a la batri, kan tout le moun la fine arèt le morso, li tann sa, li fé le final. Non, mé arèt pi, ouais, ouais. Ou arèt pi osi, ouais. Kan ou komans, ou arèt pi, ladrénaline i mont, i arèt pi. Ladrénaline i mont, i arèt pi, hein, kan li di, ouais, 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 ouais. De tout fason, fo èt zamé satisfé. Si ou lé satisfé, i vé dir sé bon, la fini. Lé bon, lé bon. I vé dir k'ou la tout vu, pi apré, ou koné bien ke dan sèt tèr-la, nou lé toultan a la reshèrsh, hein. Alors, en revanche, pour revenir sur les 30 ans et revenir sur la peinture, il faut savoir qu'un peintre, au niveau, il est jamais satisfait. Il voudra toujours, même s'il a déjà produit quelque chose, continuer à produire mieux. Et la musique, c'est sûrement comme ça. On s'arrête jamais parce qu'on a toujours mieux à faire après. Ouais, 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 exactement. Donc, des belles peintures en perspective, des belles peintures très colorées avec des thèmes un petit peu bizarres, peut-être des fois, parce que moi, ma la vi un petit peu là, qui représente un petit peu, c'est plutôt de l'abstrait ou bien un petit peu mélange de réel et de l'abstrait, ça ? Ben, en fin de compte, dans le choix des artistes que nou la pri pour ce projet-là, nou la shoizi tout style de peinture. C'est-à-dire, néna de l'abstrait, néna du contemporain, néna du graffiti art, néna du pochoir, néna de la photo. Nou la voulu mixer. C'est comme notre culture, nou mix. Ah ouais. C'est un métissage. Et puis, néna aussi un maillage de génération, parce que néna des peintres anciens, c'est-à-dire des vieux peintres ke lé la depuis longtemps. Après, néna sat lé déjà en place, la, un peu connu. Et aussi, néna des jeunes ke nou lans, parce que, ben, demoun la lans anou, aujourd'hui, nou refait pareil, quoi. D'accord, d'accord, d'accord. Luciano, c'est quand même un petit tremplin, ça, pour, enfin, un gros tremplin pour des artistes qui font autre chose que la musique, comme la peinture, la sculpture et tout ça, dans des manifestations comme celle-là. Ben, moin, mi lé kontan parske de voir, ben, koman banna la donn azot pou fé sa, koman zot lé kontan osi de partisipé a l'événman. É ben, konm ou di, pou sak lé moin koni, ben, sera in tranplin pou zot. Ouais. Épi, néna sèrtin lé koni ladan, donk, voilà, ke, mi vé dir, anfin, konm i èm bien léshanz ladan, sé ke sé léshanz lé gayar. Par égzanp, konm la donn lé tit, ma pa di banna, sa i vé dir sa, sa i vé dir sa. Sé lé tit solman. Ouais, ouais. É sé zot ke la fé, la inspir azot. É moin, mé, pou sèrtin, ma la dékouvèr, ben, kosa i vé dir la. Konpran ? É le gars i di amoin, voilà, sa, sa, sa. É défoi, sé pa, parske moin, ma la ékri. Mé lé super parske li, avèk in tit, li néna in vizion é amoin, ma la ékri dan in ot trik. La, i fé voir ke lé mo lé inportan, lé mo i koz, koi, tu vois. É sé sa lé super. Ouais, ouais. Par égzanp, mi kroi, ou la pran koi, ou, kèl morso ? Philogène ? Moin, sété Wiz Spirit. Ouais, ouais, White Spirit. White Spirit. White Spirit, oui, ouais, White Spirit. Esprit blanc. Ouais. Esprit blanc ou esprit tout court aussi, des fois, quelque part, esprit clair. Apré, le tit ke nou la pran la, sé ke moin, ma la donn banna lé tit. Mé moin, an koulis la, ma la domann Luciano, moin, sé koi le, an fin de kont, kan nou la rogard lé zèv ke banna la rodonn anou, bin, shakinn la, une façon différente, voilà, la amenn zot vizion. Ouais, ouais. Mé, é sé sa ki lé zénial, sé ke zis avèk in tit, nou la pa voulu donn banna la mizik pou pa k'i influans azot. É ni le tèks. Voilà, ni le tèks. Nou la donn azot zis le tit, nou la di azot shoizi. Donk lé 11 artis la shoizi dé tit ke i parl azot. É sété sa lé mazik, parske o retour, kan nou rogard, nou di, waouh, le bann gars la parti loin, koi. Ouais, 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 ouais. Voilà. Sé sa ki lé zénial dan lavantir. Sirtou la pa parti de mon sans. Dakor. Sé sa, mi di aou. Ouais. Moin, koman mi ékri, mi ékri le tèks dan in sans. É kan ékout bann, kan ou voi banna sak la fé, kan zot i ésplik koman èske zot la fé, mi di, waouh, sé pa sa, moin, pou moin, sé pa sa, koi. Épi nou ésanz, bin nou ri, koi, parske nou voi, mé i rozoinn touzour le trik. Dakor, dakor. An tou ka, mèrsi bokou, hein. Une petite question pour Luciano, justement. Oui. Est-ce que finalement, chaque chanson, le public peut interpréter à sa manière, finalement ? Ah, mé sé sa, sé pou sa mi ésplik zamé mon morso. Voilà. Mais du coup, on se retrouve un peu comme dans les tableaux, finalement. Voilà. Shakinn néna son idé d'in, voilà, ma la rosèt, ma ésplik sa an gro. Mé mi koné plizièr moun, i di, ah, té, la ou shant sa, la ou shant sa. Mi di, bin, si zot i di. Ouais, bin, pou moin, kan in morso i sort, morso lé azot. É sé zot i pran pou zot, sé zot i, tu vois. Donk voilà in pé mon vizion. Mi ésplik zamé mon morso, hein. Si demoun i konpran, i konpran. É apré, mi konsidèr ke le tèks lé la. Si le tèks, i konpran pa le tèks, voilà. Le tèks i ésplik déza. Dakor. Donk sa pa ésplik. An tou ka, mèrsi bokou parske nou ariv a la fin de sèt émision-la, hein. An tou ka, mèrsi bokou Pascal Gabs ki té avèk nou, Luciano Mabrouk ki té avèk nou, Philogène, épi apré, Dalon la Peinture avèk Réo é Èske mi pé finir zis pou sité lé zot artis ki lé dan le projé ? Donk, néna Lalao, Niki Neko, Philogène ki lé la, Réo amoin, Jimmy Cambona, Christophe Jonas, l'art contemporain, Jean Franchin Ève, apré, si mi oubli, dézolé, mé voilà, nou lé 11. Dakor. De tout fason, i pé rotrouv tout banna, tout zot pintir, tout zot skiltir, tout zot èv, hein, le 12 novanm. Le 12 novanm. Le 12 novanm, 12 au 29, sé l'expo à la Friche. Ah, oui. Le 20, sé le konsèr Kom Zot au Kabardoc. Voilà. Épi Pascal, li néna in projé osi, oui, Pascal, ke pétèt li va vni parlé. In instan, vit, alé. Du projé. Oui. Ah, mèm le projé, mèt bien le mikro. I apèl le Gap Session. Ouais. É mi sa fé dé lalbom, sé an dé volim. Dan in volim, sé 15 artis, 15 artis, fé 30 artis. É bin, nou lé antrin travay la-dsi. É nou kont mèt sa an plas. Va sortir bientôt, bien. Va sortir bientôt. Oui. É voilà, mon projé, sé sra, épi mintnan, mon group i apèl Gap Session. É voilà, nou la travay avèk Luciano. Nou la travay avèk Guy Noël Alexis osi, o studio, a la teknik osi. Donk, voilà, nou pans mèt sa de, koman sa, de lané proshèn, koi, le débi lané proshèn. Dakor, dakor, alor, OK. Néna in klip i ariv bientôt. É mi remèrsi le bann artis osi ki la, mi présiz bien ke banna la donn amoin zot morso, shakinn la donn amoin in morso gratuit. Dakor. De tout fason, nou nora lokazion de revenir isi. Parske mi lé bon marmay. Parske ou lé bon marmay. Mèrsi, voilà. Ouais, ouais. Banna nora lokazion pétèt de revenir isi, prézant in ti kou se doub album-la, pétèt o débi de lané proshèn. Poukoi pa, hein, très bientôt. Si Bondié na pitié. An tou ka, nou va finir la-dsi, la. Mèrsi bokou. Nou va finir avèk in morso ki lé vié, se morso-la, hein. Mi rapèl kan mavé repri la shèn, néna 14 an, 15 an de sela, se morso-la lété, sé in klip ki lété la é ke nou lavé mèt ali. Sé le morso i apèl An Mazanbèt. An Mazanbèt. An Mazanbèt. An Mazanbèt, voilà. An Mazanbèt, hein, voilà, hein. Bin, ou ésplik aou sak i vé dir mazanbèt ? Oui, oui, oui. An fèt, sé in mo kréol, sé in vié mo kréol. In mazanbèt, ou voi bann toupi i tourn tort la, tourn mal la, bann toupi ki tienn, hein. Ouais, ouais. Mé kan lé toupi, i tourn mal, i apèl sa in toupi mazanbèt. Donk, sé pou sa mi di, la vi, i bat an mazanbèt. Tu vois, de la vi, sa tourn, voilà, i tourn mal, koi. Ouais, ouais, ouais. Donk, voilà in pé lidé du morso. Dakor, dakor. Mi ésplik pa, mé le mo lé inportan, koi. Dakor, dakor. An tou ka, mi lès azot fé se morso-la, nou fini la-dsi, épi apré, nou artrouv in proshèn foi, lé bon ? OK ? Nou artrouv ? Hein ? Alé, nou nou artrouv osi la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. lavi méyèr i atann aou. Kan Bondié anlèr i apèl aou. Rienk zafèr mantèr pou taz anou. Lavi la lé si otèr, sé sa k'ou néna de méyèr. Donn le méyèr de ou, sé sa k'ou na de pli présié. Alon, mèt la min ansanm, rann ali pli gadianm, pli gadianm, yeah. Gèt, gèt, gèt. Gèt, gèt, gèt. Gèt, gèt, gèt. Alé, gèt, gèt, gèt donk. Gèt koman nou sava vèr Larmagédon. Gèt, gèt, gèt. Marmay, gèt donk. Gèt koman nou sava vèr Larmagédon, mon momon. Eh, marmay, gèt donk. Yes, I, Amazanbèt. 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 Gèt koman nou sava vèr Larmagédon. Gèt, gèt, gèt. Marmay, gèt donk. Amazanbèt. Oh, Mazanbèt, oh, Mazanbèt, gèt, gèt, gèt. Oh, Mazanbèt, gèt koman nou sava vèr Larmagédon. Gèt, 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 marmay, gèt donk. Oh, Mazanbèt.